نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, ийман декъош дуьйцуш дара вай. Оцу ийман декъошех цхьа дакъа ду гергарлонаш а хӀиттар, гергарлонаш лардар а. Бакъдолуш и гергарлонаш лардар а, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Далла вайгара дукха дезаш а, тӀаккха деза Ӏибадат ду иза. И леладахь, вуно вайн йоккха ял хир йолуш вай къамелехь вайн билгалдер ду иза. Амма и тесна дитахь, АллахӀ Дела оьгӀаз гӀур волуш, оццул Далла гергахь чӀогӀа леррина ду, тӀаккха и гергарло леладар. يغفل عنه معظم المسلمين. Дукхах болуш болу вай замангахь бусалба нах оцу балхах гӀопал хилла-кх. لقد أوصى الإسلام بصلة الرحم, цундела ислам, бусалба дино вайга весет до, вай шега сутара до, вайна тӀедуьллу оцу исламо гергарлонаш лардар. ونهى نهيا شديدا عن قطيعته, вуно чӀогӀа ца магийна исламо вайн гергарлонаш хедар а, уьш тесна дитар а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь боху: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه, мила валахь, ша АллахӀ Дела цхьаъ вина, цуьнга ийман диллинарг мила валахь, кхана догӀучу къематдийнах ша тешаш и валахь, шен гергарлонаш лардойла цо, шен гергарлонаш лардойла цо, гергарлонаш, уьш хеда ма хедийтойла цо, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и гергарлонаш лардар дозалла дийцинчул тӀаьхьа, и гергарлонаш хедадар моццул дика дац а, и билгалдоккхуш: لا يدخل الجنة قاطع, шен гергарлонаш ца лардина хила волуш волниг, иза ялсамане чу гӀур ма вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, и гергарлонаш вай лардахь, гергарлонаш хуьлу, тӀаккха тӀаьхьенций а, хьан дай агӀонгахьа а, я тӀехьа агӀонгахьа а, тӀаккха хьан насабцаний хуьлу, захалшца хуьлу, кхечу агӀор хуьлу, вежараллица хуьлу, и гергарлонаш нагахь санна ахь лардахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шен къинхетамах хӀуттур ву хьо, нагахь санна и гергарлонаш ахь тесна дитахь, ахь уьш галдовлийтахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يدخل الجنة قاطع, гергарлонаш хедорг ялсамане чу гӀур вац аьлла-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай, Дела оьгӀаз вахана, иза ялсамане некъах вай дӀахьовзарх. ХӀун маьӀна ду те, хӀун чулацам бу те гергарлонаш лардар, стенца хуьлу те иза аьлча, дера хуьлу иза, уггаре хьалха хьайн бусалба вешина «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи» аьлча, цуьнга салам-маршалла далар. Цул тӀаьхьа والزيارة, и волчу зиярат дар, и волчу хьошалгӀа хьо вахар. والتفقد, нагахь санна и хьуна ца гуш цхьа хан яллахь, ванахь, сан бусалба вешех хӀун хилла те, цамгарро леци те иза, хӀун хили те цуьнан, бох галбели те цуьнан аьлла, цуьнга ладугӀуш хьо хилар. وطلاقة الوجه, хьайн бусалба вешина хьо тӀенисвеллачу хенахь, хьажа юкъа гулйина а воцуш, кхолавелла а воцуш, гӀайгӀане хилла а воцуш, муххале а вела къежна волуш, самукъане волуш хьайн бусалба вешина, иштта хьо тӀенисвалар. وطيب الكلم, къамел хаза долуш хьо хилар, диканиг ахь алар хьайн бусалба веше, юьхь-дуьхьал хуьлийла иза, я букъ тӀехьа хуьлийла иза. والمشاركة في الأفراح والأحزان, дика а догӀу дуьнен чохь. Дахарехь диканиг хуьлу, халаниг хуьлу, гӀайгӀа хуьлу, бала хуьлу. Диканиг долчу хенахь цуьнан уллехь волуш, цуьнан накъосталлина. Цуьнга хало еанчу хенахь, цхьа бала беанчу хенахь, тӀаккха цуьнан уллехь хьо волуш. والغض عن هفواتهم, хьайн бусалба вешегара яьлла хила йолуш ледарло, иза хьайна ца гина санна, цуьнан хьайн ши бӀаьрг дӀакъовлуш, и дарж ца деш, цуьнан къинтӀера волуш. وزيارة مرضاهم, хьайн бусалба ваша цамгаро вожийнехь, и волчу зиярате вахар, цуьнан доӀа дар, цуьнан оьшу хӀун оьшу хьажар. وبالهدية والتصدق, хьайн бусалба вешина ахь совгӀат деш хьо хилар, хьайн бусалба вешина хьайн аьтто балахь цуьнан сагӀа луш, цуьнан оьшуш хила долчу хӀумангахь цуьнан накъосталла деш хьо хилар. И дукха, кхин дуккха чулацамаш бу оцу гергарлонаш лардаре. أما قطيعة الرحم, амма и АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш хила долуш долу и гергарлонаш тесна дитар, и гергарлонаш дӀахедийтар, и хӀун ду те аьлча, иза дер ду хьайн бусалба вешина ахь лар тӀехь салам ца далар. Цуьнга юьхь-дуьхьал хуьлийла иза, я букъ тӀехьа хуьлийла иза, цуьнан вон дош бен ца алар, дика дош цуьнан хьакъехь ца алар, цуьнца хьан бала ца хилар, цуьнан дика тӀедеача, вон тӀедеача хьо цуьнан уллехь ца хилар. Цуьнгара яьлла хила йолуш йолу ледарлонах хьо къинтӀера волуш ца хилар, цуьнгара цхьа ледарло яьллехь, хьулъеш хьо ца хилар. Тахана вайгахь дерг ду иза, дерг ял хила йолуш ледарло, сихонца оцу WhatsApp чухула дуьне йиъ а, маьӀ а яржош ду вай, ай бусалба вежарий, и ду шуна иза юкъадогӀуш, вай гергарлонаш хедош ду шуна. Хьуна вевзаш ма хуьлийла иза, хьан юьртан ма хуьлийла иза, миччахьара хуьлийла иза, бусалба стаг и валахь, цуьнан сакхтал хьан яржо бакъо яц хьуна, нагахь санна яржош валахь, гергарло дохийнарг ву хьо, хӀунда аьлча хьуна къемат ца вовзахь, хьан бусалба ваша ву иза, хьан бусалба ваша сий хьо Ӏалашдеш вацахь, хьо бусалба вац хьуна. Бусалба ваша хуьлийла иза, бусалба йиша хуьлийла иза. ولا خلاف أن صلة الرحم واجبة, цундела цхьа а шеко йоцург ду иза, бусалба вежарий а, цара гергарло лардар царна тӀедоьжна, важиб хила тӀедоьжна хилар. وقطيعتها معصية كبيرة, амма и ледарло, и тесдитар гергарлонаш, и шира далийтар, иза АллахӀ Дела оьгӀазвахуьйтуш даккхий къинош хилар. Бусалба вежарий, бакъдолуш и гергарлонаш хӀиттар вайна, вешан маслахьате ду иза дуьнен чохь, вай гергарлонаш лардеш диканна а, вонна а, вовшашна а накъостий хуьлу вай, дахар хаза хуьлу вай. Хьо хьой дуьнен чохь, хьой хьо дуьнен чохь висча, хьо дуьнен чохь цхьа а адам ца хилча, хьо маццал вехар вара аьлча, хьо дукха вехар вацара хьуна, хьо хьеравер вара хьуна, хьо галвер вара хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьо цхьаъ кхоьллина вац, АллахӀ Дала хьоьца дуккха нах кхоьллина бу, цаьрца ваха делла хьекъал са а ду хьуна. Цундела вайна маслахьате доллушехь, хӀетте а АллахӀ Дала шен къинхетамца гергарлонаш вай лардеш, вовшах вай вежаралла лелийча, вовшах вай накъосталла деш хилча, хӀетте а АллахӀ Дала вайна дика болх беш бу-кх оцу эхартахь. Царах цхьаъ бу, ай бусалба вежарий, гергарлонаш лелош хила волуш волу стаг, иза АллахӀ Дала ялсамане чу вохуьйтург хилар. Аби Айюб ал-Ансарис дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах Делан элчанна тӀе веара. Делан элчанна тӀе а веана, цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча», ма ийса долуш стаг хилла иза. Делан элча гина-кх цунна, Делан элчанна хаттар дина-кх цо. «ХӀай Делан элча, أخبرني بعمل يدخلني الجنة», ша ялсамане чу вохуьйтун долуш цхьа Ӏибадат хьехахьа шена. Ша ялсамане чу вохуьйтур волуш болу шена цхьа болх хьехахьара ахь, хӀай Делан элча, аьлча, Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, цуьнан билгалдоккхуш аьлла: «أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا». Аса АллахӀ Далла Ӏибадат делахь, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа делахьний. Аса АллахӀ ахь деш хила долуш долу Ӏибадатан гахьа декъашхо ма велахьний, и Ӏибадат хечӀа дас ма хьийзаделахьний, ширках Ӏалашдолахьний, цхьаъ элира. ШолгӀаниг: «وتقيم الصلاة», аса АллахӀ Дала хьайна фард дина тӀедехкина хила долуш долу и фард ламаз дуьззина кхочушделахьний. Цул тӀаьхьа: «وتؤتي الزكاة», аса АллахӀ Дала хьайна даьхни деллехьа, аса даьхнех закат дӀалолахьний. ТӀаьххьара доьалгӀаниг элира Делан элчано, صلى الله عليه وسلم: «وتصل الرحم», хьайн гергарлонаш ларделахьний аьлла. Цундела, бусалба вежарий, аса гергарлонаш лардар, аса хьадисо вайна билгалдоккху, гергарлонаш лардеш хила волуш волу стаг, иза ялсамане чу гӀур хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дерриге ялсаман оланах дойла вай. И гергарлоно аьлла дуьйцу Делан элчано, صلى الله عليه وسلم: «تقول: من وصلني وصله الله». Аса гергарлоно аьлла-кх, ша лардинарг мила валахь, ша лардинарг мила валахь, аса АллахӀ Дала шен къинхетамах воккхур ма вац иза. Аса АллахӀ Делан къинхетам хир ма бу цунна аьлла. «ومن قطعني قطعه الله». Амма ша хадийнарг мила валахь, аса АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀахадор ма ву иза аьлла, аса гергарлоно аьлла Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, дийцира. Цундела, бусалба вежарий, и гергарло хьо лардеш валахь, Делан къинхетаме сатуьйсийла ю хьуна хьан. Нагахь санна гергарло хьо тесдича валахь, Делан къинхетамах дӀахадан кхерам бу хьуна. «وقطيعة الرحم من الأعمال التي تحرم فاعلها دخول الجنة». Амма и гергарло ахь лардар ялсамане чу вахар цхьа бахьанаш бахьана дара иза, вай цхьаъ ма-аллара. Амма и гергарлонаш дӀахедар, хьо жоьжахатенах вухатухур ва ялсаманенах, хьо вухатухур волуш, хьо жоьжахатен чу озор волуш, тӀаккха иштта а ду хьуна иза гергарлонаш ахь лар ца дахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «لا يدخل الجنة قاطع رحم». Шен гергарлонаш хедош хила волуш волниг, иза ялсаманен чу гӀур вац аьлла вайн Элчано, عليه الصلاة والسلام. وأي حديث يعد فاعل المعصية بعدم دخول الجنة فهذه المعصية من الكبائر. Муьлхха хьадис далахь а, Делан Элчано аьлла хила долуш долу хьадис, оцу хьадисангахь и хӀума, хӀара хӀума динарг ялсамане чу гӀур вац аьллехь а, иза ду хьуна вуно даккхий къиношех ду хьуна иза, АллахӀ Дела оьгӀазвочу къиношех ду хьуна иза. Масалан, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, боху: «لا يدخل الجنة نمام», мотт эладита лелош хила волуш волниг, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мотт эладитан юкъадогӀуш масех хӀума ду, хьалхарниг гӀийбат ду, цул тӀаьхьа нехан сакхталш яржаяр ду, цул тӀаьхьа нахана тӀехь йоза хила йиш йолу цӀе кхоллар ду. Иза вайна юкъахь вуно чӀогӀа даьржина а ду-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайна, вай меттан дола да а, нисдала а. Кхин масал далийша, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Жимма зирт бармал шен даг чохь куралла оьшуш хила волуш волу стаг, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И сакхталла а йолуш ю-кх вайгахь, бусалба вежарий. «فبعض الناس يصلون من وصلهم ويقطعون من قطعهم». Цхьаболу нах муха хуьлу эцу гергарлонца? Шеца гергарло лелийча, гергарло леладо цо, шеца гергарло ца лелийча, гергарло дӀахададо цо. «فليست هذه صلة الرحم», и дац хьуна, эцу АллахӀ Дала ялсамане чу а вохуьйтуш, жоьжахатенах хьо дӀа а хьовзош, кӀелхьара воккхуш хила долуш долу, эцу Ӏамал-Ӏибадат юьйла догӀуш, и дац хьуна. Гергарло хӀоттар хӀун ду? «هو الذي إذا قطع الرحم وصله ابتغاء وجه الله عز وجل». Хьан гергара стаг хьоьца муха хиллехь а, цо хьоьца долуш долу гергарло дика лардеш дацахь, цо и дӀахедош далахь, хӀетте а ахь цуьнца гергарло леладар, иза ву хьуна الواصل, гергарлонаш хуьттуш верг иза ву хьуна. Цундела хьоьца муха валахь, хьайн гергара нахаца хьо дика хила везаш ву-кх, нагахь санна Делан къинхетаме хьо сатуьйсуш валахь. ХӀунда? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху? «ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار». Шен цӀена шара шена реза хила болуш болу шен лайш хьесточу хенахь, церан сифаташ дуьйцучу хенахь, церан хаза гӀиллакхаш дуьйцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шайца гӀо лелча, гӀо хилча, шайца царна цхьа гӀиллакх доцуша, иштта ша хила долуш долу хӀумангахьа, царах тера ца хуьлу аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайша. Муха ле а, уьш муха балахь а, цара царна гӀиллакхехь хуьлу уьш. Цара дуьхьал лелош хила долуш долу хаза, лелош долу гӀиллакх хаза чӀагӀо хуьлу, вукхеран гӀиллакх муха далахь а. Иштта хила болуш болниш, шайца царна гӀо хилчаьрца дика хила болуш болниш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أولئك لهم عقبى الدار», ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье эцу нахана хир ю-кх, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ирсе тӀаьхье хӀун ю, бусалба вежарий? Кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатин кӀелхьара валар ду-кх уггар хьалха. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делан къинхетамца эцу ялсамане чу хьо вахар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала динчарах дойла вай. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس الواصل بالمكافئ». И гергарлонаш хӀиттар Далла гергахь вуно деза ду вайн билгал ма-даллара. Цундела Делан Элчано боху, и гергарло хуьттуш верг вац хьуна, шеца гергарло лелийча гергарло лелош верг. Шеца ца лелийча гергарло духа а деш, шеца гергарло лелийча гергарло лелош верг, иза вац хьуна лууш верг, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь лууш верг ву хьуна: «لكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها». Делахь гергарлонаш хуьттуш верг, и АллахӀ Дела оццул чӀогӀа шена реза веш верг и ву хьуна, шеца гергарло дӀахадийча а, хӀетте шен гергарло лелош верг и ву хьуна. Цхьа къонах тӀевеара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «ХӀай Делан Элча», аьлла, балхам беш. «ХӀай Делан Элча, лулахой бу шен, аса лулахой хьакъ тӀех доккха долу дела, и гергарло хӀотта гӀерташ, цара царна гергарло лело гӀерташ, вежаралла лело гӀерташ, цара царна а кхин чӀогӀа къахьоьгуш ву ша. أصلهم ويقطعوني, ша цаьрца гергарло леладо, цара шеца гергарло дӀахедадо-кх. وأحسن إليهم, ша цаьрца дика хуьлу, ويسيئون إلي, цара шена чемаш бойу-кх. وأحلم عنهم, ша цаьрца кӀеда-мерза хуьлу, ويجهلون علي, уьш шеца кӀеда-мерза ца хуьлу-кх, шога хуьлу-кх уьш шеца. Ша хӀун де те, ма балехь ву ша аьлла, цхьа къонах Делан Элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано элира-кх, нагахь санна хьо эцу хьайн сийлахь долуш долу гӀиллакхаш тӀехь, уьш хьайца иштта баллушехь, нагахь санна хьайн гӀиллакхаш тӀехь хьо чекхвуьйлуш валахь, эхь ма-баккхара, хьо ву хьуна цӀаро йоьхкина хила йолуш йолу гӀамар царна бетах етташ санна ву хьуна хьо. ХӀунда аьлча уьш хӀокхо шегара хаза гӀиллакх гайтарца кхин тӀе уьш бӀаьрзалуш болу дела. ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Эцу хьайн хаза гӀиллакх тӀехь хьо мел ву, АллахӀ Делера арца догӀун, АллахӀ Деле накъост вогӀун аьлла. Ай, бусалба вежарий, и гергарлонаш хӀиттар, эцу сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь а, эхартахь хьала а вахь дика боккхийр болуш бу а гергарлонаш лардинчун. Дуьнен чохь АллахӀ Дала цунна бен болуш болу дика боккха хӀун бу аьлча, بسط الرزق, АллахӀ Дала ризкъ лур ду цунна. Ризкъ тӀетоттур ду сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна. ШолгӀаниг, إطالة العمر, АллахӀ Дала хан яхйийр ю цунна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه». Милла валахь а, милла валахь а, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен ризкъ тӀетатта лаьаш верг милла валахь а, Эцу АллахӀ Дала шен хан-зама яккхий лаьаш верг мила валахь а, шен гергарлонаш лардойла цо, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хаттар кхолладало Ӏеламнаха, дуккха хаттар хилла, дуккха къамелаш хилла эцу хьадис, хӀокху хьадис хьокъехь. И хан тӀетохар хӀун ду те АллахӀ Дала тӀетоьхна хила йолуш йолу хан дӀайо тӀетухуш ма яц, дӀайоккхуш ма яц, тӀаккха цу хьокъехь дуккха къамелаш дечу хенахь, церан къамелаша уггар толийнарг, цара толийнарг, хьалхадаьккхинарг хӀун ду аьлча, иза ду хьуна, эцу АллахӀ Дала хьан хан-зама хьуна тӀе ма тухур яц, делахь а, эцу АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу хенехь АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна, эцу хенехь хьуна беркат дарца ахь дуккха а Ӏамал-Ӏибадат дийр ду ахь, дуккха а Далла сужудаш дийр ду ахь, дуккха а дика белхаш бийр бу ахь, АллахӀ Делера везаш хила болуш болу тахӀажжуд ламазаш дийр ду ахь, сагӀанаш лур ду ахь, эцу белхаца а беркат хир ду аьлла, иштта жоп делла цунна. Бакъ долуша, тахана вайна бовза а бовзуш дуккха нах бу-кх цкъа а маьждиге бахказа. ВаллахӀи, шен дахарехь къанвелла, 40-60 шарниг хьалаваьлла хила волуш волу стаг, шен дахарехь цкъа а жамаӀате ламазе дӀахӀоттаза нах ма бу вайна юккъехь. АллахӀ Дала беркат дӀаэцна церан. Амма вайна юккъехь бу-кх ша 40 шарахь ваьхна хила волуш волу стаг, дина хила долуш Ӏамал-Ӏибадат елла, сов даьккхина, кхин масийтта сов даьккхина Ӏамал-Ӏибадат дина, кӀеззиг хан йолуш хила болуш болу нах ма бу. Эцо хӀун гойту? Эцо хӀун гойту, бусалба вежарий? Эцу АллахӀ Дала вукхара хенан беркат дайна хиларе, вукхана эцу хенахь беркат дина хиларе. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тоьхна хила йолуш йолу кӀеззиг хенан чохь АллахӀ Дала беркат дойла вайна, эцунна царна дуккха Ӏамал-Ӏибадат дойтийла вай, бусалба вежарий. Бакъ долуш, АллахӀ Делан гергарчу наха олуш хилла-кх, АллахӀ Дела вевзаш хила болуш болчу наха олуш хилла-кх: «أن الفقر الحقيقي», баккъала а хила йолуш йолу къелла, иза яц хьуна хьан даьхни ца хилар. Иза яц хьуна хьан чу ваха меттиг ца хилар. Баккъала а хила йолуш йолу къелла хӀун ю аьлла Делан гергарчу наха: «هو فقر العمل الصالح». Далла герга хьо дӀавахча, хьоьгахь Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг хилар, и ю-кх къелла аьлла-кх. Ахь дуьнен чу Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг дар, иза ду хьуна баккъала а хила йолуш йолу къелла. «لأنك موجود في الحياة الدنيا من أجل أن تعمل صالحا», хӀунда аьлча хьо дуьнен чу хьо веана хьуна эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан. И къайле хьо дуьнен чохь хилар, хьо лелар, хьуна бӀаьрса гар, хьан мотт хилар, хьан дог хилар, ша егге цуьнан къайле ю хьуна, ахь АллахӀ Далла Ӏибадат дар ду хьуна. Эцу АллахӀ Дала эцу балхана бен хьо кхоьллина вац хьуна: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам, жин кхоьллина ма дац хьуна, шена Ӏибадат дайтийтархьама бен. Цундела баккъала а хила йолуш йолу къелла хьан Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг хилар ду аьлла-кх цара. «فالعمل الصالح ثمن الجنة», тахана ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏибадаташ, ахь Дела хьехор, зикраш дар, ахь тахӀажжуд ламазаш дар, ахь суннаташ леладар, хьайгахь долуш долу массо а вон хила долуш долу сипаташ дӀа а даьккхина, хьан ийманехь савалар, и Ӏамал-Ӏибадат ду хьуна, кхана догӀучу къематденахь эцу ялсаманех ахь дӀабала безаш хила болуш болу мах бу хьуна. Нагахь санна тахана ахь и мах ца гулбахь, цига дӀабала мах ца гулбахь, цигахь хьуна а ялсамане эцалур йолуш яц хьуна, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون». Ялсамане чу гӀо эр ду цо кхана догӀучу къематденахь, эцу ялсамане чу бохуьйтуш хила болуш болу, эцу ялсаманолан чу довла ялсаманен чу, дуьнен чохь шаьш дина хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏибадат бахьана долуш. Цундела и ялсамане езархий, сатийсархий а, бусалба вежарий, вайна хир йолуш яц шуна, вай дан дезарг, цуьнан дуьхьал дӀаяла езарг, тахана вай къахьегарий, АллахӀ Делан дозанаш лардарий, АллахӀ Далла Ӏибадат дарий ду-кх. Бакъ долуш, кхана догӀучу къемат дуьнен чохь, вай дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, вай дохко девр долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, цхьа хӀума ду-кх. Цхьа хӀуманна дохко девр ду вай, хӀун ду иза? «على عمل صالح فاته», шен дан ницкъ кхочур а болуш, ша ца дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, оццул а вай дохко дуьйлуш, оццул а чӀогӀа вай доьлхуш цхьа а хӀума хир долуш дац-кх вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Амма кхелхар дуй вай аьлча, цхьа а шеконгахь вац-кх. Билггал кхелхар ду вай, дукха хан яц вай, мел дукха яьккхича а, 60 шо даккхийлахь, 80 шо даккхийлахь, 50 шо кхаьчна хила волуш волу стаг ша кхин моццул вехар ву моьттуш ву иза. 60 шо кхаьчна хила волуш волу стаг шен мел хан йисина, ойла ян еза, ай бусалба вежарий, кӀеззиг ю шуна вай хан. Эцу эхартан кечам бан, эцу ялсаманин кечам бан бен кхин хан яц шуна вайн, кхин дукха вайн Дала елла яц шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون». Шайга валар деанчу хенахь олу цара: «Я АллахӀ Дела, жима хан тӀе тохахьара ахь суна, дӀа ма вигахьара ахь со. لعلي أعمل صالحا», ахь жима хан лахьара, ша Ӏамал-Ӏибадат дийр ма дара, ша сужудашка оьхур вара хьуна, ша Ӏибадат дийр дара хьуна бохуш, олу эцу дӀакхелхачу хенахь Ӏесо. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها. Цо мел чӀогӀа бахара, мел чӀогӀа велхара хаьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, эрна хир ду цунна, хан тӀетухур яц ша цунна. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. И къематде тӀедаллалца и барзах дахар хир ду цунна каш чохь. Эс каш чохь долуш долу хьал, бусалба вежарий, кечам бинчун хьал дика хир ду, кечам ца бинчун хьал чӀогӀа тиша хир ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эс каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Бакъдолчу Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀумангахь хаза масал ду-кх вайна иза. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, баккъала а хаза хин долуш долу масал эс Делан элчангахь ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цуьнгара хьаэца деза вай массо а хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. И вара шуна, нахалахь уггар кӀеда-мерза вара шуна иза. Нахалахь уггар чӀогӀа гергарло лелош верг вара шуна иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийра иза Къуръан чохь: وإنك لعلى خلق عظيم, ай Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху и Делан элча гергарлонаш лардарца, къинхетаме хиларца, кӀеда-мерза хиларца, хьаставелла хиларца и хьастош боху: فبما رحمة من الله لنت لهم. Шегара къинхетамца а хьайн асхьабашна, хьайца болуш болчу нахаца кӀеда-мерза хилира хьо. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо шога хиллехьара, хьо кӀеда-мерза ца хиллехьара, хьо гергарлонаш дукха дезаш ца хиллехьара, хьуна гуннахь болуш бу, хьуна гулбелла хила болуш болу хьан накъостий дӀасадуьйр бара хьуна аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-хаъара жима волчу хенахь а, иза кхечу аренгахь болуш болчу нахе дӀа а вигийтина, цигахь Хьалимат олуш хила йолуш йолчу зудчо вакха а веш, онда валлалц цигахь ларвина иза, вай хьалха ма-дийццара Ӏарбойн Ӏадат хилла, аренгахь Ӏаш хила болуш болчу нахе шайн бер дакъадайтар, цигахь и доккха хилийтар, хӀунда аьлча цамгарш кӀезиг хуьлуш хилла, мотт, говзалла чӀогӀа хуьлуш хилла, эцу балхана дуьненан даьхни а лой, шайн бераш кхобуьйтуш хилла-кх цара. Иштта вайн Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьллачу хенахь, эцу Хьалиматца дӀа а вигна, шайн аренгахь кхиийна цо иза. Цул тӀаьхьа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккха хилла, цуьнга элчаналла а доьссина, 13 шарахь Маккахь эцу керстанаха хьийза а вина, бӀаьрзавелла, цул тӀаьхьа хӀижрат дина Мадинате дӀа а вахана, цигахь волчу замангахь цхьана сахьабичо дуьйцу, цхьана денахь цхьа йоккха стаг тӀееара Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элча тӀевахара цунна, сихонца царна чӀогӀа самукъадаьлла вара, и йоккха стаг гина. ЧӀогӀа хазахеттера Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀера оба хьаяьккхира, и оба хьа а йоккхуш, охьа а тесна, и тӀе охьахаийтира иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа гӀиллакхехь вара цуьнца, хьаставелла вара цуьнца, велавелла вара цуьнца. Цуьнан хаза къамел деш вара иза, ша хаьттира ванахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма чӀогӀа гӀиллакх лелош, ма чӀогӀа лерам беш бу, эцу зудчун и мила ю те аьлча, вукхо элира, и вакхийна хила йолуш йолу Хьалимат ю иза аьлла. Иштта лелийна Делан элчано гӀиллакх. Иштта лелийна цо гергарлонаш. Иштта доккха масал ду вайн, бусалба вежарий. 13 шарахь ша Маккахь болуш болчу вахархоша хьийза а вина, шен гергарчу наха хьийза а вина, шен тайпано, къурайш тайпано хьийза а вина, нехан наха хьийзина ма вац иза. Шен наха хьийза а вина, шен наха араваьккхина хила волуш волу. Цул тӀаьхьа ша хӀижрат динчул тӀаьхьа шеца къонахой гулбелла, оцу къонахойшца царна ваха а вахана, и Макка хьаяьккхинчу хенахь, я чу ваханчу хенахь, я чохь болуш болчарна моьттура Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца катухур ду. Амма Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарлонаш чӀогӀа лардеш вара-кх. Делан элча кӀеда-мерза вара-кх. Цо нах хьагулбира, и нах хьа а гулбина, цо элира: «ХӀей, Маккин ахӀл, хӀинца ша шуьца муха хир ву аьлла хета шуна?» аьлла. Вукхара элира: «Тхан ваша ву хьо, тхан вешин кӀант ву хьо, тхан тайпана, тхан цӀийнах ву хьо, тхан гергара стаг ву хьо, ахь гергарлонаш лардийр ду аьлла хета тхуна, хьо къинхетаме хир ву аьлла хета тхуна», аьлча, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اذهبوا فأنتم الطلقاء», маьрша ду шуна шу, шуна цхьа а новкъа хьовзам бац шуна, ша шуна къинтӀера ваьлла шуна аьлла, иштта маьрша битира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта гергарлонаш лардан деза вай, бусалба вежарий. Цхьа а гӀалат доцуш, цхьа а ледарло йоцуш, ваша хьо лоьхуш валахь, ваша воцуш вуьсур ву хьуна, хьоьгара а ер ю хьуна ледарлонаш, хьан накъостигара а ер ю хьуна. Цундела вовшийн къинтӀера довлуш хила деза вай. Вовшийн къинтӀера довлуш хила деза вай, пайхамарш боцурш. Пайхамарша, уьш дин дохьуш баьхкина болу дела, АллахӀ Дала царна ала а, Ӏотта а хӀума ца хилийтархьама, массо а ледарлонах а, гӀалат бовларх а, къадарх а Ӏалашбина бу уьш. Амма цул тӀаьхьа долуш долу вай, бусалба вежарий, вайгара ледарло ялаза йиш яц шуна, вайгара ледарло ер а ю шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, латта букъ тӀехь болуш болу бусалба нах къа ца латийча, эцу АллахӀ Дала уьш берриш а дуьнен чуьра дӀа а баьхна, къа латош хила болуш болу нах кхин халкъ кхуллур ма дара аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела дукха дезаш ву-кх, шегара ял хила йолуш йолу ледарлонна, шега ши куьг а айбина, шен лайно шега гечдар дехар, тоба а дина шена тӀеверзар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тоба дан, эцу АллахӀ Деле гечдар деха, эцу АллахӀ Делан дозанаш лардан, и гергарлонаш лардан тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم.